Hello and welcome back to my Let's Play of Yakuza 0. We're up to Chapter 7, The Dark Escape. I think it's Majima's side now.倉庫や古いソファーやらそこら中詰まれとる。うろうろしたら怪我すんで。あの、何があったんです？なんで私がこんな。そりゃこっちのセリフや。ヤクザ連中が名指しでお前寝ろうとる。心当たりないわけないやろ。そんなこと言われても。牧村誠という名前はテレクラの女どもによう知られとる。 そいつは、コウモリの入れ墨の男を探しとるらしい。そのマキムラマコトは、お前なんか、それとも名前語っとった店長の方か。それは。せやったら、それがヤクザに追われとる理由か。知りません。私は何も。 あなたは誰なんですか？ あ？ 俺か。 しょうもない男や。 え？ 人一人殺すこともできん。 最低の。 最低の何？ 殺し屋や。嘘。牧村誠を殺せとだけ言われたんや。相手が目の見えん女とは知らされんかった。けどお前を狙ってたんは俺だけやなかった。お前って何者なんや？ なんでそいつを探っとった？ いや、リーさんは！ リーさんに会わせて！ あの店長は お前さらいに来てヤクザに撃たれた。 撃たれた？ でも、 さっきはすぐ会えるって。 安心せ。 あの男何者かわからんが、 撃たれる時ちゃんと急所外しとった。 あの男に会わしたる。けどその前に知ってることを洗いざらい話してもらうで。牧村誠。私を殺しに来たんならなんで助けたの？なんで殺さないの？ お前は殺されたいんか？ どの道お前生かしとることがバレたらお前も俺も 俺の雇い主に消される。え？せやけど、なんでお前が狙われとるかがわかれば、少しはやりようがあるかもしれん。コウモリの入れ墨言うのは何や？なんでその男を探しとる？それは。そいつがヤクザ雇って、お前を狙ったかもしれんのや。今更隠しても、しゃあないで。 コウモリの入れ墨の話なら、リーさんが知ってる。あ？リーさんに聞いてください。そうすればわかりますから。本当やろな。<笑>その話、もっと早いや。え？
いくら急所外しとっても銃で撃たれたんや。出血多量で死んでしまうかもしれんやろ。あなた、さっき大丈夫って。まさも方便ちやつや。ええか、死にたなかったらこっから出るんやない。絶対やぞ。はい。例の一つくらい言うてったらどうや。山形、朝早くにすまんかったな。オデッセイでもほとんど使わん物置や。あんなんであんたに菓子作れんなら安いもんやで。けど女閉じ込めるために部屋貸せなんて、あんたもええ趣味してんな。女のことは他言無用や。大胆な男やな。そんなもんライバル店の支配人に頼むことかいな。俺がこの秘密触れ回るとは思わんのか。このことがある筋に知れたら俺はこの町におれんようになる。もしそうなったらあんた困るやろ。ああ、グランドとオデッセイっちゅう店が張り合うてこその争点ぼりや。どっちかの店だけになれば町自体の客足どんだけ減るやろな。野球と一緒や。一強だけのリーグ戦で客は呼べん。オデッセイだけで試合は盛り上がらんで。なるほど、さすがは夜の帝王っちゅうわけかい。わかった、あんたの秘密の趣味は俺の胸にしまっとくわ。せやけど菓子は菓子や、忘れんといてや。ああ、せや、真島はん。ああ、あんた、キャバクラにはいかがりますか。キャバクラ、ああ、最近増えてきとるらしいの。グランドやオデッセイみたいなキャバレーとは少しちゃうらしいが。せや、キャバレーのように時間制のお会計で高級クラブ並みの接待を受けられるっちゅうんで、キャバクラ言うようになったんや。まだ行ったことないが、それが。ほな一度行ってみたらええ。蒼天堀の夜の帝王がキャバクラ知らんやなんて、よそに知れたら笑われます。ほう、そんなええもんなんか。ええ、これからは間違いなくキャバクラの時代や。男も女も必ずキャバクラに流れる。キャバレーはもってあと数年ってとこやな。そこまで言うんやったらあんたもキャバクラやったらええやないか。台所苦しい言うてもそんくらいの金あるやろ。もうやったわ。けどあかんかった。なんやと。ま、いっぺん見てきたらええ。あんたにもすぐにわかるはずや。キャバクラを制す者、夜の街を制する。その言葉の意味がな。ちーと喋りすぎましたわ。ほな。So you might gotta track down the big guy Lee. Wonder if he's still at Oshigukai. I can't. Not now. It's Dragon Tiger.Guess I can swing by? Yes, we can. Oh yeah, they're taking dispatches. That's right. Where the hell are we? That's there. What's this one? I'm gonna go like the whole way around to go to there, but we'll do it anyway. Let my daughter go, please let my Lori go. What's this? Let her go. Your daughter's with us of her own free will. Your accusations have no merit. People dump my daughter into
duped my daughter into joining you fanatics. Persist in your feminist blasphemy. I'm afraid that Sister Laurie will have to serve atonement for the sins of the mother. Atonement? Her adherence to pacifism makes the use of physical atonement disgraceful. Distasteful. Ugh. But at times a necessary evil. Now would you please let us be? Cult people. Lori, what am I going to do? Dunno, mate. Get him. Worth it. Oh, did I go the wrong way? No, I didn't. I keep telling you, we're sold out. But, please. There's gotta be a way. Look, you can wait all you want. Sold out is sold out. Can't magically pull one from under the counter. Please, I'm begging you. Just one. One's all I need. Okay, now you're just crazy. You don't fool me, back off. I have to call the police. Oh no. What am I going to do? It's eating that guy. There's something for his kid. I have no time! You haven't trained enough with your imaginal son. Hi. Equipment search results. Anything? Gentleman's umbrella. Ooh. Ooh. Knuckle dusters. Nice. Oh, you can only send one out at once. What equipment do you have to buy? An orthodox? Modified light. Thunfa.
to you. Nothing. Arigatou gozaimashita. Stone of Enduring. Ah. Righto. We haven't upgraded any of them. Increase the power of regular attacks. Boost Magisma's maximum health. Yeah, that's good. Ah. Power of broke now, though. All right, let's head back. What's that? Street. No, no side quests. Get to the main one for a little bit. I probably shouldn't have went down there. Worn out, poor Majima. God, I keep wearing him out. Ah, shit. You reckon I can... Yeah, let's just fight him anyway. I got no money. Huh? Majima's so OP. Wow, I didn't expect that. You're pretty good. No shit, Sherlock. Better be more careful when you pick your next victim next time. Huh? Yeah. She didn't notice that I was holding back this time. You'd be dead if I had. As if. So sure. Seriously, if you die, I can't shake you down again later. Except I have to make sure you keep you alive. Huh? Eh? Yeah? And don't hold back next time and see if the results are any different. Well, I'm done for today. Couldn't get my money, so there's no point haggling around here. Hanging around here. I'm going home. Got our money back. He's a dumbass but strong. Gotta be on my toes in case I bump into him again.
It's a weakling. Just dragging a tiger again. Can't believe they're done already. He's gone. Where the hell he disappear? Too full of holes. Dare o mae? Nani shi ni kita? Tamattottara nan mo wakarunde.私関係ない。リさんの着替え取りに来ただけ。リの着替え？ほなお前、ここの店長の居所知っとるのか？リはどこにおる？無事なんか？リさん、今私の病院いる。なんや、おっさん医者か？この辺りの中国人、みんな私の病院来る。D さんも昨夜駆け込んできた。その病院どこや？いや、でも。俺はリーの味方や、先生。あんた、ここにおったマコという女知っとるか？マコト？知ってるよ。リーさん、あの子のこと、とても心配してる。俺はその女に頼まれてリーに会いに来たんや。せやからあんたの病院どこにあるか教えてくれ。はよ言わんと痛い目見るで。わ、分かったよ。私の病院小福町西にあるジャンバラヤってジャンソー。私いつもそこで患者見てる。ジャンソーで病院？闇医者っちゅうことか。もう行っていいか。いや、俺が探しとることリーには内緒なんや。しばらく寝とれ。Place called Jambalaya, Mahjong Parlor in Shukufuchu, west of the big guy with the bullet says Holden. Holden. Careful, you can't barrel through a crowd like that. Hey, so sorry, I'm in a hurry. It's fine, it's the big rush. I have to go to the convenience store, one over there. Real problems, you need to hit a convenience store that bad? Yes, I have to get some lip balm right away. Seriously? Yes, lip balm. I'm in a hurry, so I have to run. Bye. Boy. Oh, what's up? In some sort of pain? Oh yeah. My feet have been sore ever since this morning. Why don't you have a sit down for a bit? Go easy on yourself. Because if I don't run, I won't make it in time. It's getting real cryptic. What do you mean? I'm sorry, we really have to get going. Bye. Must be a real emergency to be on...That kind of tear for a lip balm. Maybe his lips are like sandpaper or something. Tell you with the weather here, my lips feel like sandpaper. It's no good. It's so dry. I am not looking forward to summer. Is she? Mahjong Jambalaya. It's supposed to be good. Yep, yep. Let's go.There's gonna be some gnarly bushfires here this season. Oh, so soro kuru to omototta de. Angai osokatta ya naika. Nan ya to?
そない怖い顔すんねや。あんた、俺が来ることお見通しやったっちゅんか。まあ、想定の範囲内やな。わしをただのハルシと思わん方がええで。ゴッドハンドやさかいな。ああ、あかんあかん。そんなん通るわけないやろが。そのとん、当たりや。うわ、そりゃないよ、リさん。お前、下手すぎや。萌え、そこの新顔と変われ。あんたもええやろ。せっかくこないなところまで来たんや。わしは一度な、殺し屋っちゅう人種と麻雀打ってみたかったんや。怪我人にしちゃ元気そうにしとるやねんか。アホ抜かすな。死ぬほど痛いわ。腕が動かへん。あんたと変わってやりたいわ。あんた、あの女がどないなったか聞かんのか。誠が死んどったらわしを探す理由なんてあらへん。生きとんのやろ。お前、まだいっぺんも人殺したことないな。顔見りゃわかるんやで。一線越えんで踏ん張っとるっちゅうとこや。人殺せん男がなんで殺し屋なんかやっとるんや。なあ、顔を見ただけで何がわかるっちゅう。ホンドレみたいなアマちゃんが生きったところで誰もビビらんでいい。わしにはわかるんや、なんでも。それ論や、悪いな。誠は怪我しとらんのやろな。なあ、女は無事や、安心せえ。そうか。そしたらあれか、お前がここ来たんは自分が生き残る策を探ろうっちゅうことか。下手打った殺し屋が雇い主に殺されんようにな。言うとくけどな、俺はまだあの女殺さんと決めたわけやない。俺以外にもあの女狙ってた連中がおったな。あんたの体に銃で穴開けたヤクザどもや。それがどないした。やつらはなんであの女狙うとる。そんなもんお前の雇い主に聞けや。そいつも誠狙っとんのやろ。女が狙われとんのはお前らがコウモリの入れ墨嗅ぎ回ってるせいなんとちゃうか。さあどうやろな。リサ、大丈夫だったか。応援かき集めてきたよ。そいつリサ狙ってる。ふん、なかなか楽しかったで。まだ話は終わっとらん。俺が敵か味方もわからんやろか。それでもやるんか。敵か味方かわからんのやったら殺した方がマシや。それがこの町の中国人の流儀やで。聞く耳持たんちゅうわけかい。お前ら遠慮はいらんで、ぶちかましたれ。 Well, odd, I guess. Chinese menJust kicking everything around the room. なるほど。出来損ないの殺し屋っちゅうわけでもないか。ちいと甘く見とったわ。あんたらの島を荒らす気はない。あの女がなんで狙われとるか知りたいだけや。
誠の狙われる理由がコウモリの入れ墨の男や言うんやったら多分関係ないで。なんでそないに言い切れる。誠から何も聞いとらんねやな。あの女がお前に聞け言うたんや。あの子は自分の口から言いたないだけや。どういうことや。あの子はな、コウモリの入れ墨の男のせいで目が見えんようになったんや。何？誠は2年くらい前初めて大阪に出てきた。身寄りも行くあてもないただの18歳の女の子でな、住み込みのホステスやったりいろんな職を転々としとったらしい。せやけどそれは蒼天堀の裏社会にとっては格好の餌食やった。格好の餌食？せや、誠に近づいてきた悪い男がおってな、口八丁で誠に身寄りがないこと嗅ぎつけると急に人が変わったそうや。あの子が逃げられんよう、どこぞの俺に監禁した。そいつは何の目的でそないなこと？金や。金に決まっとるやろ。コウモリの入れ墨の男は誠を金で売り飛ばしたんや。ある韓国系の組織にな。そっから毎日あの子が朝から晩まで何させられとったかは皆まで言わん。ただあの子の目が見えんようになったのはそれが原因や。極限状態のストレスから来る心因性視覚障害。火もささんような暗がりであの子が自分の目で最後に見たんがそのろくでなしの腕にあるコウモリの入れ墨や。結託そ悪い話や。そんな誠をわしが拾ったんがつい半年くらい前や。あんたらはその復讐のためにコウモリの入れ墨を探し回っとるっちゅうわけか。誠は自分と同じ目に遭うやつを他に作りたないんやと。なんやったらわしが確実に殺したるけどな。コウモリの入れ墨皮ごと剥ぎ取ったる。けどこれで分かったやろ。言うてもコウモリの入れ墨は街で自分の顔さらして女さらう程度の小物や。そいつが今誠の狙われとる理由とは思えん。チンピラに雇われてあないぎょうさんヤクザは動かんやろ。せやったら他に心当たりはないんか？ないな。わしの話はこれでしまいや。あの女は小福町通りのハルビルの中におる。オデッセイいう店が倉庫に借り取る場所や。お前わしに誠返してもうてええんが。誠のこと殺さんで雇い主とどないなしつけんねん。殺されんでいい。それに誠も結局代わりの殺し屋に追われるだけや。せやったらどないせっちゅうねん。逃げきれんこともないで。一つだけわしらもお前もヤクザから逃げ切れる手がある。せやけどそれは劇薬地味た手や。大事なもん守るためにはそれに見合う犠牲が必要になる。あんたの協力も必要や。俺の協力？せや、ただわしの考え聞く前にやるかやらんかこの場で答えてもらわなあかん。でどんなことでもやるか。そんだけの覚悟があんたにあるか。どの道このままやったら俺はしまいや。やるかやらんか聞いとるんや。どうなんや。ええやろ、やっとるわ。そうか、わかった。せやったらあんたは
マコトんとこに早帰り。今日んとこはあの子の面倒を見たってくれ。え？わしには急いでやらなあかんことができた。何する気ないあんた。目処がついたら教える。それまでは秘密や。この先あんたと連絡つけるにはどないしたらええ？キャバレーグランドや。夜になったらそこにおる。俺はそこの支配人や。ほんまか？あんたがあのグランドの？飲み代は心配すな。俺のおごりや。ふん、わかった。とにかく夜になったら連絡する。あんた名前は？真島五郎や。Whoever that Lee guy is, he's a piece of work. Nothing I can really do now and check in on the girl, I guess. See it? Let's go check on her. I don't know what it is, but I really don't want to do like any of the side missions with Majima. Sorry, we won't cause any more trouble again, promise. Watch you those dirtbags. Taught those dirtbags a lesson. Woohoo! Very good. Who are these lads? Bikers! That's enough. Let's put some money into the abilities though. Majima's like easy money is. Still here. Otonashiku shitotta ka? Lee-san wa dou deshita? Bujii ya.あいつは一発二発撃たれたとこで死ぬ弾やないな。ピンピンしとった。そっか、よかった。でもそれじゃあの話も全部聞いたの？ああ。長いこと偉い目に遭ったんやな、お前。いや、今も似たようなもんか。自分殺しに来た男とボロい倉庫に缶詰め。けどコウモリの入れ墨のことは多分お前が狙われとる理由とちゃう。リーもそう言うとった。そう。Yeah.
辛いこと思い出させたな。少しやけど俺もお前に似たとこがあるんや。俺は片っぽだけやが目が見え、それだけやない。いつ死んでもおかしない場所で俺も長いこと監禁されとった。お前に比べたら天国みたいなもんやるけどね、俺には片目残っとった。お前よりだいぶマシや。こんなん言うても慰めにならんか。あ、そのなんや、かえって余計なこと言うたな。あ、せや、腹減ったんとちゃうかな。あ、ゆうべから何も食うとらんもんな。大丈夫。アホ、大丈夫なわけないやろが。腹減っとるからそんなに落ち込むんや。元気ないときは食うに限るでな。すぐ食うもん買うてきたる。なんか欲しいもんあるか。それならたこ焼き。なんや、やっぱり腹減っとるんやないか。わかった、ちょ待っとけ。ええな。 What did she just say? Is it sayonara たこ焼き？強。That could have been it. Well, dealing with professional women was rough. Well, let's get her some food. Said she wanted some takoyaki. Love me some takoyaki. Who are you? Bikers again?Down the wrong way again. More want to fight me. Come on then. No, thank you. Biggest thing with takoyaki though, and everyone makes the same mistake when they first go to Japan. Get it? And you try and eat it straight away?No, no, no. Bad, bad idea. Ah, yum, yum. いらっしゃいませ。 Hey, perfect timing. I just made a fresh batch. Get them all hot. Perfect, just as I want it. ありがとうございました。Make sure you eat them before they get cold. No, do not listen. Because when you eat those things and they're still pretty hot,
It's like lava in your mouth. Like lava. I remember I was in... Is it Yokohama? In New Tokyo? And there was a little stand and I had one and I just like stuck it in my mouth and just bit down. Oh my god. Never been in so much pain in all my life. They're like these little Japanese children at this park just kind of laughing at me. It's like, you pricks! I didn't know. They're like, oh, bit hot, is it? I was like, drank a lot of tea after that. Alright, I got some smoking hot takoyaki. Hopefully it'll calm it down a little. Hope so. Oh, caught it today. Takoyaki. ありがとう。少しは落ち着いたんか？うん。でも、お腹空いた。それでええんや。人間、腹に物を入れんと力が出ん。待っとけ。今食わしたるわ。あの、あ？あなたは目どうしたの？ん？その片目がなんで見えなくなったのかなって。ああ、俺の場合は怪我っちゅうかな、事故みたいなもんで、もう完全に潰れてもうだ。そんな。もう一つの目は残っとる。別にそれで十分や。かわいそう。な？あうか。お前の方がよっぽどやろ。私の目は心因性だからいつか治るかもって、リーさんが。そうなんか？なら、望みはまだあるっちゅうことやな。よかったやないか。でも、あなたの目は。もう慣れとる。そない不自由しとらんわ。せいぜい男前が台無しになっただけや。男前なんだ。目が揃っとったらな。お見せできんのが残念やで、ほんま。残念。少しは笑えるようになったか。うん？なんやお前、時計しとるんか。え？うん。見えへんのに、けったいなやっちゃ。まあね。でも、かわいいでしょ。おっと。せやから、見えへんのやろうちゅうとるやろんが、まったく。分かってるよ。でもね、これオルゴールの曲が鳴るの。それがまた可愛くて癒されるんだ。うん、どないな音や。今は鳴らない。だって時計が壊れてるから。なんやねん。でも捨てられないものってあると思わない？他人から見れば全く意味がないけど、自分にとってはなんだかすごく大切っていうか。目が見えなくなって、時間もわからなくなって、時計も壊れて、音も出なくなって。だからわかってるよ、そんなもの必要ないって。でも私がまだ元気だった頃の証なの。それを捨てちゃったら、私は本当に。お前。でもまたあのオルゴールの音聞いてみたい。
わかるで。え？捨てられんかったら持っとりゃええ。持っとりゃきっと、いつかええことある。いつか、いいことか。ん？どないした？やっぱり違うよね。そんなものにこだわってるから、いつまで経っても私には現実が見えてないんだ。おい、いいの、ありがとう。あなたの気持ちは嬉しいよ。感謝してる。そうやない。お前が必要やと思うんやったら必要なんや。本当にそう思うんやって大丈夫、私強くなる。強くならなきゃ。アゼア、まだ言うとらんかったけどな、リーノさんはなんややることがある言うとったわ。それが済んだらここに迎えに来させる。それまでもう少しの辛抱や。うん。どこか行くの？そろそろ仕事の時間なんや。佐川って名前に聞き覚えあるか？近江連合の極道や。知らない。そうか、佐川も誰かに頼まれただけかもしれんな。けどなんでお前みたいなんが極道に狙われるんや。あなたはその佐川って人に脅されてるの？似たようなもんやな。けど俺はお前を殺すことで褒美をもらえることになっとった。東条会に戻れるっちゅうな。登場会？あ、いや、お前は知らんで英語で。じゃあもしこのまま私を殺さずにいたら、あなたはそのヤクザに殺されるの？大丈夫や。リーのおっさんがなんや考えがある言うとった。うまくいったらお前も俺ももう殺されんで済むっちゅう話や。本当に？お前んとこの店長やろ、信じたれや。ほな、仕事が終わったらまた来るで。ええな。うん。Maybe I'll drop by the cabaret club, like Yamagata-han suggested, on the way to check in at the Grand.Might have seen the one in Udganji Hyokucho area, maybe? Worth a check. Oh, straight away, fight me! Oh, the bikers are after me so bad. It's crazy OP, that moveset.Alright, but that's the end of this episode. Hope everyone enjoyed. I will see you all on the next one. Bye!